na sveopšte uništenje. Ne ginite u zalu. Šteta je. Prvi dobrotvorni koncert ovde u Vukovaru. Dakle, na pravom mestu među borcima. Evo, ovde je trenutno u toku predaje oružja. Sa oružjem se ne može unutra, je li tako? Mesto održavanja večerašnjeg koncerta je fabrika Vuteks. Ovo je hala u kojoj su nekad radile mašine, a sada sve stoji. Saznam kako se ovih dana odvija život u Vukovaru. Mislim da sam uspela da dođem do prave osobe koja mi može dati odgovor na moje pitanje. Komandant leve su poternice, čuveni Kameni. Dobroveče. Dobroveče. Recite mi, šta se trenutno dešava u Vukovaru? Pa evo vidite šta se dešava. Veselimo se na Svetog Savu, naš najveći praznik, naša najveća srpska slava. Prvi puta danas u ovom gradu uspeli smo da organizujemo koncert, prvi koncert u ovom gradu. Vidite koliko naroda ima, ja mislim da je narod zadovoljan, a
Moj suprug nije bio kriminalac, moj suprug nije bio ratni zločinac. Reci našim snajperistima neka gađaju ove crvene u zgradu, one prozore gore. Idi, molim te. To što govore da je ratni zločinac, to su zluradi jezici. Voljela bih, kamo lepe sreće, da su se mnogi krenuli njegovim primjerom, verovatno ne bismo izgubili rat. Jer moj suprug nema ni jednu izgubljenu bitku. A Srbi kao Srbi nije izgubljeni rat, nažalost. Znam kako položi rat. Sad bi vjerojatno bio u Hagu. Sigurno ne bi bio u Hagu. Željko Ražnatović ne bi bio u Hagu. To odgovorno mogu da tvrdim. Molim vas, kad ulazite u kuće, svi vođama grupa pričamo ovo isto. Kad ulazite u kuće, kad pravite čišćenje, zoljama skidajte prizemlje. Jel jasno? Što se njega tiče, čak ne mogu da kažem da ga branim. Ja govorim istinu, ja njega ne branim. Ja sam ga ispraćala u rat. Znači, ja sam ga ispraćala na ta sva ratišta i ja znam i kad je svog najstarijeg sina poveo u rat. U svoj kući, joj strveme! Slušajte, braćo! Silazi sa sprata onako pod punom ratnom opremom i kaže ja odoh. Mislim, bila sam potpuno ukočena. Ja kažem, izvini, gdje ti ideš? Kaže, idem da branim svoj narod. To nikada neću zaboraviti. Ustašama poručujem, kao što im uvijek sam poručio, to je malo i vulgarno, jebaču im i oca i majku.